Vamos con un clásico de la banda, ¿puede Un ser, señor? clásico de cómo Los suena, clásicos señores. En que vivo. hacemos 100% en vivo en los bailes. Vamos así. ¡Opa! Para todas las solteras que están del otro lado mirando. ¡Claro que sí! Y dice... Sí, porque yo no estoy ni comprometido, ni casado, ni nada. Usted no está ni comprometida, ni casada, ni nada. ¿Y por qué no me das un besito? Así nos olvidamos de todo. Ay, como yo no estoy ni comprometido, ni casado, ni nada. Usted no está ni comprometida, ni casada, ni nada. ¿Y por qué no le das un besito al Mati? Así nos olvidamos de todo. Y busco a una chica y yo la quiero. Digo, y yo no sé si usted vendrá. Mira. Aguanta que yo doy la vueltita en su casa y que vuelva por la madrugada. Dice, ay, como yo no estoy ni comprometido, ni casado, ni nada. Usted no está ni comprometida, ni casada, ni nada. ¿Y por qué no le das un besito? Así nos olvidamos de todo. Y esto sí, así. Seguimos enganchaditos. Para vos que estás en tu casa, esto es 100% en vivo. Eso. Mirale, eso. ¿Cómo dice? Y lamento hacer esa llamada, pero sé que no entiendes nada. Y sé que no es esa la manera, pero no quiero que te duela. Y juro no quiero lastimarte. Hoy solo me marcho a otra parte. Ay, solo te dejo este perdón. Pero lo único que me quiero llevar es tu corazón. Cantando conmigo del otro lado dice: y perdóname si hoy soy yo el que da un paso al costado en ese amor. Perdóname si por error te hice creer que sería eterno ese amor. Hoy me llevo este perdón, pero me llevo el corazón. ¡Upa! Seguimos, seguimos. Cachadito para que no pares de bailar. Desde cumbia. ¡Sa! Suena mi música, mi música. ¿Tú te imaginas bailando conmigo? Si todos piensan que ni somos amigos. ¿Cómo dice? Y si todos piensan que no pasa nada, pero yo veo en tu mirada y que tú tienes ganas y que tú tienes